Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siza nendaba kaLilepo. Kuvakala ingathi uLilepo uyafuneka phesheya kolwandle umfana omdala. Kuneetim ezinkqonkqozayo kuLilepo ngamandla zapha phesheya kolwandle. Emveni kokubana kuLilepo nguyena mdlali kosafaka amanqaku apha kwiqela leKaizer Chiefs. Na ukhumbula into yokubana ke uClaude Lilepo inzalelwane apha eCongo umfana omdala. Umfana omdala udlala kakuhle kakhulu zothi ga ngoku ngoba nguyena ngoku safaka amanqaku apha kwiqela leKaizer Chiefs. Iitim zaphesheya kolwandle ke zimseyiliso umfana omdala ziyankqonkqoza zifaka isicelo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs zithi noko khanisinike le ndoda siza kuyisebenzisa. Umbuzo umile ke ingaba na iKaizer Chiefs isesimene right na sokubana ingamkhulula uLilepo abheke phesheya? Thina ke sithi ayikabikho kwisimo apho ingakwazi ukukhulula umdlali onjengolilepo. uLilepo iKaizer Chiefs ithathe ithuba bemdlalisa kwiposition erongo. Bemdlalisa bucala umfana omdala. Kuyabonakala ke into yokubana kuLilepo ustrongo kakhulu xa edlala phaa unumber 9 striker umfana omdala. Zonke zabhola zifikele kuye phaa ngaphakathi ebhokisini ngoba into agunye ngayo umfana omdala kukuzipozishina nokuchana umnatha nokukwazi ukhaba. Nazo ke into agunye ngazo uLilepo endicinga into yokubana ke nezi tim nale tim imfunayo phaa phesheya kolwandle iqaphele loo nto yokubana ke ne-height yakhe umfana omdala yaphinda aqaphe into yokubana ke le player ligude ekukhabeni, igude ekukoreni, igude iyakwazi ukuzipozishina. Kusho ukuthi ke angalunga kwimidlalo apha phesheya umfana omdala ngoba xa edlala apha phakathi naphakathi ese-striker uba yingozi kakhulu uLilepo. iKaizer Chiefs ithathe ithuba ke ingakwazi ukumqwalasela uLilepo into yokubana mayimbekwe eliphini icala. Loo nto iyakuxela into yokubana ke aba baqeqesha abana-experience ngoba uyakwazi ukumjonga umdlali. Ngeke uthi unomdlali abadlali bakho uyabafunda ubajonge into yokubana ngomphi umdlali ongadubula ngayo endaweni ethile, ngomphi umdlali ongamfaka endaweni ethile akunikeze ntoni. Bathatha ithuba uLilepo bemdlalisa ecaleni bembona into yokubana uyohlulakala ecaleni futhi akaphefombi ngendlela erayithi. Kodwa xa bemfake njenge-striker phana phakathi umfana omdala ufika umohluko awenze. Umbuzo umile ke ngaba na iKaizer Chiefs isesimeni esi-right into yokubana ingaluza uLilepo abheke phesheya? Ngoba nazi iindaba zifika into yokubana itim yaphesheya uLilepo iyamfuna ngamandla. Ifaka isicelo phaa kuKaizer Chiefs into yokubana mayimnikeze mabavumelane neKaizer Chiefs ngolilepo. Ndifuna ke ndive kunika abaphulaphula into yokubana nina nithi uLilepo amakahambe na iKaizer Chiefs mayimkhulula abheke phesheya okanye nithi iKaizer Chiefs mayihlale ibimgcina okwangoku. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.